Assalamu alaikum warahmatullah. Malaysiar mazé zitará asó, ítarattú e hóbor iín ore zanon sa, ar hás gorí Malaysiar state zenan Malaka hoó, ítarattú yó hóbor iín ore zanon sa. Zeçé aziya 28 tarikór din, zeçé Malakar Chief Minister zennú asé, yáni Malakar zennú hókumotor boro asé, ibár torfóttu hoiyé dé, Malakar hókumote Malaysiar Anwar Ibrahimor hókumot loiyaré miliyaré hás goré Rohingya koumolla ekkán permanent solution lla bóliyaré. Yáni Rohingya koumolla ekkán ekkuare fura zibon bórolla ekkán solution niyalabólla bóliyaré hás goré, zendilla Rohingya koumoré ontóile repatriation gorá foribó, ontóile Rohingya koumoré Malaysiattú resettlement gorá foribó. Zeçé híbar torfóttu báñgi aró hoiyé, zenin Malaysiar mazé Rohingya ókkol asé, inoré ontóile Bangladecót Bormar mazé duara dibolla bóliyaré hítarattú ekkán solution niyala foribó. Ontóile resettlement héndilla oinno oinno decór mazé resettlement goríbolla bóliyaré, solution niyalaibolla bóliyaré, Malakar administration e Anwar Ibrahimor hókumot loiyaré miliyaré hás gorér bóli híbar torfóttu hoiyé. Zeçé híbar torfóttu hoiyé dé, Malaka hoó dé state yíanor mazé ehón foijjonto 1000 or uore Rohingya ókkol táke bóli híbar torfóttu hoiyé. Zeçé híbar torfóttu hoiyé dé, Malakar administration e héndilla Anwar Ibrahimor hókumot loi mili hás goré Rohingya koumolla ekkán fura zibon bórolla ekkán endilla solution niyalaibolla, táki hítararé Bormat Bangladecót duara di féla foribó. Ontóile hítararé resettlement gorí oinno oinno dec ókkolor mazé foóñsai di félabolla bóliyaré Malakar administration ottu Anwar Ibrahimor hókumot loi hás gorér bóli aziya zennú Malakar Chief Minister asé, ibár torfóttu hoiyé. Etolla bóliyaré Malaysiar ekkán ekkán zaga zagar state or hókumotor torfóttu dhoilla bodhoilla hítara mocuwara ókkol gorér, Rohingya koumolla ekkán solution niyalaibolla, ontóile hítararé resettlement goríbolla, ontóile hítararé repatriation, tará dec, nizor decót foóñsai dibolla. Toi tará baiththá mazé no saá dé Malaysiar mazé lamba time Rohingya ókkolore rakíbolla. Etolla bóli hítara zaga zaga Malaysiar state or hókumot ziín asé, ítara báfer Rohingya koumoré inoré hondilla goillé hondilla óibo, ki ki gorá foribó, ítararé ki resettlement goríyaré loi bála óibo náki tará decór mazé wafes di félailé bála óibo. Monte hítara báfer dé wafes dongán hoó dé nakamiyab kiyólla hoó gele, ehón foijjonto Borma cánti nái, ar Bangladece honó Rohingyare no loibo kiyólla, iín honó Bangladecór manúic no dé hétolla bóliyaré. Toi Malaysiar hókumot sobsete behétor zenan solution dekér, nan óilde dé resettlement, monte ehón honó resettlement gorá no za kiyólla, resettlement or process íba ehón beci hom. Etolla bóliyaré Malaysiar hókumote yián loi beci báfer, ar Malaysiar mazé Rohingya ókkol asé dé inoré ki goríbo dé, ki no goríbo dé, etolla bóliyaré. Toi etolla bóli añára Malaysiar mazé así hoilé Malaysiar law mani sola foribó, ar Malaysiar hókumote zendilla zendilla goitté hoó héndilla gorí añárattú gorí sola foribó, táki añárar bodnam ókkol no óibolla bóliyaré.